Ne crains rien, prince des cieux, je te protégerai. Allez, envole-toi. Envole-toi. Oui, le temps de la chasse est un temps dangereux, et ce, même pour les chasseurs qui, parfois, risquent de se perdre en forêt. Mais pas de panique, non, non. Ici, nous vous donnons quelques conseils, écoutez bien. Aujourd'hui, bienvenue. On parle d'orientation en forêt. Bonjour, Eric. Bonjour, Marcel. Quoi de plus désagréable que se perdre en forêt et d'éventuellement mourir, hein, Eric? Alors, à l'émission aujourd'hui, voici donc quelques torts capables d'éviter de se perdre. Perdre. Oui, c'est ça, j'ai dit perdre. Puis, ordinaire et territory, perdre. OK. Commençons donc avec le cornic. Reste dans ton char. Bon, là, le meilleur truc pour pas se perdre à la chasse, c'est que tu restes dans ton char, hein? Ah. Hey, chevreuil! Oh. Tire, ah ouais, tire! Oh. Tire! Tire encore! On passe à la cornique. On va tirer à moins de linge voyant. Ah, on n'est pas du pareil, hein? C'est à ne rien comprendre. Passe à la cornique. On va dire dans le thermotant. Bienvenue. Là, je t'ai pas dit, en forêt, il y a un petit remontant, hein, Eric? Ah. Santé. Santé. On est encore perdu, hein? Ah. Santé. Santé. Quand tu n'as pas dû, dans la forêt, il est bon, toujours de ne pas risquer de paniquer. OK, Cornic, paniquons comme des fiettes. Maintenant, car oui, il est bon d'interpréter une chanson gaillarde en attendant les secours. Alors, voici donc. Pogne la canauche rose, c'est foutu cochon, pogne la canauche mon popon. OK? Ah. Je pas. Pogne la canauche rose, c'est foutu cochon, pogne la canauche bon, pétéré. Pogne la ganoche. Pogne la canauche. Oh, c'est foutu cochon. Rose, c'est foutu cochon. Attends une minute. Où c'est que t'as pas rien fait dans la musique comme ça? Il allait chercher dans le char. Cornic, comment ça va, Nickel?